xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Sa' ajwi' li kutan a'an, wiib'eb' xtzolom li Jesus yookeb' chi xik sa' jun k'aleb'aal Emaús xk'ab'a', wank roxleew xnajtil rik'in Jerusalén, ut yookeb' chi seeraq'ik chirib'ileb' rib' chirix chixjunil li kik'ulmank. Naq yookeb' chi xtz'ilinkil rix ut chi xseeraq'inkil a'an, ajwi' li Jesus kinach'ok rik'ineb' ut ki'ok chi b'eek rochb'eeneb'. Ab'an kimoy xsa' li ruheb' ut ink'a' ke'ru chi xnawb'al ru. Li Jesus kixpatz' reheb': K'aru chi aj ix yookex chi seeraq'ik sa' leeb'eenik? Ke'xaqliik chi reheb' sa' xch'ool, ut jun reheb' a'an, aj Kleofás xk'ab'a', kixye re: Ma ka'ajat wi' yal aj numelat Jerusalén li ink'a' nakanaw li xk'ulmank aran sa'eb' li kutan a'in? Ut a'an kixye reheb': K'a' anchal ru a'an? Ke'xye re: Chirix li Jesus aj Nazaret. A'an propeet naq xwank nim xwankil rik'in raatin ut xb'aanuhom chiru li Yos ut chiru chixjunil li tenamit. Eb' li xb'eenil aj tij li wankeb' sa' qayanq ut eb' laj k'amol qab'e xe'xteneb' kamk sa' xb'een ut xe'xk'e chiru li krus. Sa' qach'ool laa'o naq a'an raj taakoloq re li tenamit Israel, ut chirix chixjunil a'in anaqwan ak oxib' kutan chik xk'ulb'al a'an. Wankeb' ajwi' qixqilal xe'sachb'esink qe, xe'wulak toj hik'o sa' li muqleb'aal, ut naq ink'a' xe'xtaw chaq li xtz'ejwal, xole'xye naq wankeb' ánjel xe'xk'ut chaq rib' chiruheb' ut xe'xye naq a'an yo'yo chik. Wankeb' ajwi' qakomon xe'wulak sa' li muqleb'aal ut xe'xtaw jo' chanru xe'xye eb' li ixq, ab'an ink'a' xe'ril ru a'an. Toja' naq li Jesus kixye reheb': Laa'ex tik maak'a' eena'leb' ut aal leech'ool chi xpaab'ankil chixjunil li ke'xye eb' li propeet. Ma ink'a' tab'i' tento naq li Kriist xk'ul li rahilal a'an ut chi jo'kan taa'ok sa' li xnimajwal loq'al? Ut kixtikib' rik'in laj Moisés ut chixjunileb' li propeet, kixch'olob' chiruheb' li yeeb'il chirix sa' chixjunil li Santil Hu. Naq ke'nach'ok rik'in li tenamit li yookeb' wi' chi xik, yal paynum taanume'q naq kixb'aanu rib'. Ab'an eb' a'an ke'xmin ru chi kanaak ut ke'xye re: Kanaaqat qik'in xb'aan naq yo chi ewuuk ut ak xxulqi li saq'e. Ut ki'ok re kanaak rik'ineb'. Naq yo chi hilank sa' meex rochb'eeneb', kixchap li wa kiyoxink sa' xb'een, kixjachi ut kixtikib' xk'eeb'al reheb'. Toja' naq kitehonk xsa' li ruheb' ut ke'xnaw ru, ab'an li Jesus sachaamil chiruheb' ut ke'xye chirib'ileb' rib': Ma ink'a' tab'i' naxamnak li qach'ool naq yo chaq chi qaatinankil sa' b'e ut yo xch'olob'ankil chiqu li Santil Hu? Ut sa' ajwi' li honal a'an ke'xaqliik ut ke'sutq'iik Jerusalén, b'arwi' ke'xtaw chi ch'utch'uukeb' li Junlaju ut eb' li te'ochb'eeninq reheb'. Yookeb' chi xyeeb'al: Relik chi yaal naq xwakliik chi yo'yo li Qaawa' ut xk'ut rib' chiru laj Simón. Toja' naq eb' a'an ke'xseeraq'i li kik'ulmank sa' b'e ut chanru naq ke'xnaw ru sa' xjachb'al li wa. Raatin li Qaawa'. Xb'eeninkil qib' li yooko chaq naq xoo'atawat Qaawa'. Sa' xso' qach'ool naq yooko chi b'eek, naq xatoch ru li qatib'. Sa' laa waatin xqataw chaq ru naq yo'yookat junelik. Chak'e xkawil qach'ool, Qaawa', sa' qayu'am yo'yooqat. Alabado at Qaawa' xb'aan naq xulq'i li saq'e. Sachb'ach'oolej xab'aanu qik'in naq kitehon li xnaq'u. Xsaho'k qach'ool xqanaw aawu sa' xjachb'al chaq li Qaawa'. Qaye resil aawaklijik sa' xyanqeb' li kamenaq. Xb'eeninkil qib' li yooko chaq naq xatqak'ul at Qaawa'. Wankeb' komon toj wankeb' chi b'e naq maak'a' chik li rahom. Nake'chachot jachinb'ileb', yookeb' xsik'b'al li xjachb'al. Tz'okajeleb' chaqi'eleb', wotz li Qaawa' rik'ineb'. Thank you.